le meilleur clavier pour remplacer votre Logitech Pro X60. Le Logitech Pro X60 a été annoncé et il a déçu nombre d'entre vous qui sont fans de la marque de Logitech, comme moi qui possède le G915 avec le Ultra Low Profile. En 2024, on s'attend à un bijou de technologie, surtout de la part de chez Logitech, et il nous a déçus avec ses caractéristiques. Pour le même prix, je vous propose le meilleur de clavier custom chez ACO pour avoir le meilleur clavier pour game. Le clavier en question, c'est le ACO Mode 007B-HE, le premier clavier custom à intégrer la connectivité Wi-Fi avec les switches magnétiques. Le mode 007B-HE de chez ACO est disponible en deux couleurs, en noir et argenté ou en beige, ou blanc crémeux si vous êtes un peu chic.